selle peab Euroopa Liit tegema ühte seaduse, need laadjad peavad olema seal autodel kõik ühte moodi, mis kõik totrus nad nüüd teevad, nüüd, on, nüüd ei ole enam kahte, kolme eraldi pistikud, nüüd on mingisugune mitukümmend erinevad jublakad. Nad on niimoodi, nüüd on need pistikud on samad, enne, aga nad seal peab, üks peab ühe applikatsiooni peab tarkvara peab laadima, siis peab teise asjaga liituma, eraldi väike firmad on pannud need laadjad püsti, igal ühel on eraldi mingi eeskiri, millega peab liituma. Pangu kõik ühe süsteemi järgi need laadjad. Kõik teadki, täpselt, kõik Euroopa Liidud tuleb Saksamaa auto ja tõlil on ka laadimispunktid olemas. Aga praegu on ütles, et kogu Euroopa on täis igast nublakaid, mis on erinevate süsteemidega. Ja saad kõik sellega laadida, selle elektri ja pool niisugune, kui pool bensiinmootori ja pool elektri auto. Kõik saab laadida, tõlil saab ka. Ei saab küll, aga ütles, et praegu kogu Euroopa on täis igast muid jublakaid, mis on, noh, vajavad igast eri värkere. Ja natuke ta ju käis läbi kogu Euroopa ja sõitis läbi Euroopa elektriautoga see vend, noh. Praegu saab siin näiteks Türist saab ka laadida. No Türist küll, aga praegu ta sõitis siit välja, ta sõitis Euroopasse ja tegi ringi peale elektriautoga. Ja ütles, et seal igal jublakal on jälle eraldi mingisugused... Aga nüüd tehti kõik Euroopa Liit tegi jälle niisuguse värgi, et kõik peab ühe. Ei ole, see pistik on üks, aga lepingu pakkujad on erinevad ja nad ikkagi küsivad ühte moodi raha ja teist moodi raha sealt. Aga vähemalt pistikudki, jah, seegi hea, see oli vähepeal, nad olid siin, see oli totrus, aga okei, üks ja teine pistik seal, millegi pärast see Jaapani auto oli tehti ära, Jaapani pistikud ei pandudki, või kelle oma me valisime? Aga praegult on näiteks tõlil, no, sa ei tea, ma ei vitsi sulle räägin, sa ei tea nii, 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 seda poolt tõlil, on elektri ja auto plaadil, aga see on, noh, uures inimene ei leiagi seda üles, no mina tean, et siin, kui ma sulle näitan, sa tead ka, aga päris kui tuleb siia kuradi Lätlale või Lätlakas või Soomas, ta ei tea, kus elektri autot laadid. Nii on see arvatavasti, et mobiil näitab seal kaardid, et saab. No selle pealt, jah, sai. Ja kultuuri pole teatud. Jah. No kultuuri on Lätlale, parkides Lätlale, elektri autot laadid. Ringi nüüd rohkem oli juba, aga viiru nägi. Noh, see ei ole aga. Nojah, selle GPS-i kaudu otsinu üles. Aga mingid teimuse pakkujad on jah, kui olet teinud selle asja niimoodi, et üks päev ühtipidi raha, teine teistpidi raha tõdi. See on ükkene asja autode laadimine. Aga neid on kuskab, tavalises tekstis saab ka lihtsalt laadida või? Ja seal neid tavalises tekstis saab ka lihtsalt laadida, et kuskil panen nad seina ja... Või... Mis mulle see keegi võib panna? Need on tavalises tekstis, saab ka panna selle autolaad juhitav või? Ja paned mingi asja vahele sinna vahejublaka ja... No see peab juba ringi heidima. Ei tea, et sa paned siia kohe. Aga miks nad ei võiks nii teha, et saaks kohe see tavalisest seinast võtta? Ei tea, peab nii, kui kuradi jublasemus on siin. Oi, ma saan aru, see võib olla, aga sealt peaks kohe järgmine jublakas olema, et saad tavalisse pistikusse panna. Ei tea, aga kas nad võtavad siis kord 220, nad ei oska moolu laadimiseks kasutada. Või üle suured inseneerid. Aga seal peab mingi jublakas vajab. Ei ole. 12 volti oskavad 220 teha. Kuule, kui sa sinna paned kodus seina 220, tal on olnud kohe. Akud on 6 voldist, on nad 12 voldist. No nendel autodel on ikka suuremad, ma pakkan. 12 või 24 voldist.
aga kui sa sinna 20-20 tahab... Ei, ma saan aru, aga neil on okei, mingi vahe väike, et see peaks olema lihtne asi, nüüdkene mobiili seal laadjat natuke suurem arvatavasti. Aga kui sa automaati siia lähed laadima, seal on kõik, sinna vaja sisse ja mingid probleemi. Ja üldse traadite laadimised peaks juba olema varsti olemas, nii et nüüdsed tanklad, kus sa parkid autoga ja ta ilma traadita saadab sulle elektriautosse, see on ka võimalik. Siin on ka praegu. Vaata need, kui võigad ja masad sõidavad siin, meil on kõik spetsiaalsed nad ka raevad. Läheb õhtu, sõidab sinna kraasi sisse, parem masa sisse. Neil on see tehtud. Ja ta muidu sõitis. Ei, mõtlingi, kodusta laadet ju ei ole, kodusta laeb iga seinast või? Ei, ta on kutsu kraas. Näiteks siin tõsik. Ma ei tea, kus organ tõenud, eks see on kabaras kuskil tõenud, no minu asjad. Aga siin ma tean, polikliiniku tead. Keda? Polikliiniku tead, mis tõenud. Ei tule praegu näide. Kes tõenud on? Aga tal on seal kiirabi. Kiirabi tead, kus on. No ütle, mis seal ligidel on? Tal ongi seal karaas ja läheb sõida sisse ja paneb jälle, sõidab päeva otsa selge. Ei, ma mõtlen, aga seal kas kodus saad ju ka laadida seda, kuidagi peab saama. Ei, kui... See oli mõtetus, see on, nad tegid nüüdse autosüsteemi, mida ei saagi kodus laadida. Ei, see on 220 parasiit. Noh, kui transformaator on vahel ju, jumal hoiaks, noh. Aga ei. Aga no meelega ei teinud seda, et siis kui pedereerida inimesi jälle. Ei, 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 seal on jah, aga seal on see laadimispunkt ja kus ka karaadis teised. Eri sorti vool, sealt tuleb sinna punktire. Ei, seal midagi alaldi, ega ta ei saa 800. No aga alguses peal see auto välja mõeldi, et pinna ajudega mõtlema, see on 120 ja 220. Aga sa tead, kuidas need autud saagi? Need tuleb meie need elektriautud, sa ei tea. See oli üle 100 tagas olemas juba. Ei, ma ei mõtle, mis välja mõelda, aga kuidas need nüüd said meie Eesti Vabariik said, et elektriaudud. Mingi majanduse, mingi koostöö seal see... Jaaballakil oli. Ja nad müüsid selle, kuradi, et ei, noh, et meil jäi nii palju üle, et me kuradi seda osooni ei kasuta nii palju. Seda kaasi jäi nii või seda jäi üle jaaballakil. Ja siis toodi meile, et no ossid selle raha. Noh, mõistlik. Aga nad on kõik vahe kaua töötavad meile kohe. Jah, ja kui tuleb ka see välja arvutada, kui palju selle auto tootmiseks on... Jah, pannasid käest, nad müüsid selle kuradi osooni, kuradi, et nad ei kasuta nii palju. Meil jäi sellest puudu ja jaapanlasse nii palju üle tõdud, müüsid selle kaasi kuradi selle maha ja jaapanlased andisid autot. Nad teevad ikka igal pool mingid äri ja matemaatikat. Kogu aeg käis. Nagu loodusel oleks seal puutnud, seal tõstab paperi pealt ühe poolt teise poole nagu seal. Kelle suhu kõige sõrva ja jaapanlasse käis, nad müüsid selle kuradi mingi kuradi ressursi. Meil jäi üle, noh. Saad aru, nad müüvad jah, see CO2 mingi emotsioon. Jah, oli. Selle müüsid jaapanlased maha, need on siin autud. Eks nad on ka ega jaapanlased lallid. Proovi. Lappe jaapanlased tuleb läbi saada, kui jaapanlased ka su vastu austuse kaotanud on, siis ei ole järgi maast palju midagi. Seda pärast, et... Ära kiir tuleb. Sest need vaatavad ju... Ja jaapanlased, nad saavad ju aru, kes on mõrakas, kes ei ole. Jaapanlane oskab seda vaadata kergesti. Need antud autust on nimad said seda kuradi osooni või seda kuradi asi, seda maksu. Ja suured ülbed võib rüpata, noh. Tema peavad halvasti muljas jääda, siis jaapanlane vaatab, et noh, ta on sellepärast ülbeda suur on. Aga kui sa oled väike ja ülbe ja loll, no siis ei ole üldse vabandada midagi enam. Siis on kuradi kantakse kohe maha. Pood on kinni ka. Pood on kinni. See on jah, niukka lugu liht siis. Jah, jaapanlaste käest nad said selle osooni kui selle kaasi. Noh, et meil on natuke vähem tarvis. Jaapanlased on üle tarvitegi, et seda saab müüa. Eks seda peab seda mõtlema, pärast ma proovin selle loogiliselt välja mõelda, et kuidas see loogiline on ja kuidas see nagu... Ma ka ei saa müüa.
aga sa oled müüja. Eestlastel ei olnud. No seal on ülikooli haridus vaja, aga siin puudu muidu ülikooli haridus ei hakku midagi.